Polícia se buka tuir estudante mane na rua nebe baku malu no viralo siha media social ne. Comandante município Dili, Superintendente CF Polícia Orlando Gomes, hato informação ne, liga o vídeo baku malu entre estudante na rua nebe viral iha media social. Nia parte se ba escola nebe estudante na rua ne, escola ba, hod identifica tuir estudante na rua ne. No banhira estudante na rua ne, halai se polícia, maka se bolo inan aman sira, hode mai halo identificação, no nebele hanorin sira nia uang, banhira ba escola labele buka problema. Agora nebe viral video kon ba estudante hosi no da paz, nebe maksira halo baku malu yan ba, ita kono orremba ita niya polisi secreta sira komisi buka peraturan pika depois de tambah war levar sira sekolah war criado nebe itanya polisi sira buka na patin ba estudante nem luar para tu bulu pada hal identifikasi. Alunai kata akuntes serla ya video ni kita hari kata sera baku malu membe depois kita bulu sera identifika mengitu pinate ni kata akuntes ni berbeda. Depois de puan kita identifika ona tenia polisi sekretar sera tumba para kon hira sekolah tamat kali kita tuni na para tu bulu sira para tunai sira tengki maya halo di pusat. Aktu sira memang. Posisi komando municipio Dili tenia lius tenia komandante esquadra sira. Sira na patin halo sensibilização bayi sekolah. Pun dapat tenia soslencia BCPMOS halo sosializa bayi sekolah. Fohanui na patin para tu evita la bele musuh krimis rumah iha sekolah. Tamanema kita foatene kata fatin neban fatin ida bapa atau aprende atau estuda laos fatin rema kita ada problema hosiliu ba implemento faliha area regorsi sekolah ini tamane ita na fatin pohanu ba estudante sira kata mai sekolah para tunai ita bela aprende estuda para tunai ita bele hetan maten ko sitini professor sira no bela wasita dua problema serius para bahasa di kemana di sekolah para tu apa mau saya dan embak akuntes polisi na patin halakosan prosesi ayo polisi mos liu si prevenção halo sosialização na patin bahia estudante sira ia perdalan sila maka kita identifica mos ni inama para tu itu mos bel bulu inama sira para toma atenção do inama atau mana bele educa uang sira ia tempo fora de serviço ou fora da escola. Quando é uma e nama tem educa na patang wanse. Portanto, escola laos fating atu baku malu, mebe escola mak fating atu aprende educa ema sai matene kodi hadiah futuro. Reportagem Melania Conceição, Televisão Timor Pos. Janela informação ba ema goto, atu tem informação atual dia kliu, kita haluha, hane yang botão subscribe, like, halo comentário, no fahe tutang ba media sosial hotu.